Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hurmatlı bir tuğanlar, biz sizler menen Durusul Lugatil Arabiyyati li gayri natiqina biha attуу kiteptin жаңы сөздөрүн өзүнчө видео сабак кылып чыгарабыз дегенбиз. Бүгүн иншаллах ошол китептин биринчи бөлүгүнүн биринчи сабагынан баштап 10 сабагына чейин болгон бизге жолуккан жаңы сөздөрдү кыргызчасы менен жаздык. Сиздер да бул сөздөрдү сөздүк дептерлериңиздерге көчүрүп жазып алыңыздар. Азыр болсо колдон келишинче эртерээк окуп өткөнгө аракет кылабыз. Bismillahi. Birinci sabakın sözdörü. Birinci haza. Köptüktürü haulai. Bul, bular. Murskoy rod. İkinci mescidun, mesacidu. Meçit, meçittir. Kiyinkisi babun, abwabun. Eşik, eşiktir. Kitabun, kitep, kutubun, kiteptir. Kolamun, kalem, aklamun, kalemdir. Miftahun, açkıç, mefatihu, açkıçlar. Maktabun, parta, makatibu, partalar. Serirun, kerebet, sururun, kerebettir. Kursiyun, oturguç, karasiyyu, oturguçlar. Komisun, kumsonun, köynök, köynöktür. Kiyinkisi najmun, nucumun, yıldız, yıldızlar. Baytun, buyutun, üy, üylör. Valedun, avladun, bala, baldar. Roculun, ricalun, kişi, kişiler. Tacirun, sodager, tüccarun, sodagerler. Kalbun, it, kilabun, ittir. Qittun, mışık, qitotun, mışıktar. Himarun, eşek, humurun, eşektir. Humurun je bolsa hamirun, eşektir ekotengli. Hisonun, at, ahsinatun, attar. Cemelun, tö, cimalun, tölür. Dikun, koroz. Diyakatun, korozdor. Muderrisun, mugalim. Muderrisuna, mugalimdir. Mindilun, betarçı. Menadilu, betarçılar. Tolibun, talap kılıcı. Okuçu, student. Tullabun, okuçular. Tabibun, darger. Atibba'u, dargerler. Ma, emne, soru bir söz. Men, soru bir söz kim? İkinci sabakın sözleri. Zalika, tigil. Ulaika, tigiler. Murskoy rotko. İmamun, imam. Aimmetun, imamdar, başçılar. Hacarun, taş. Ahcarun, taşlar. Sukkarun, şeker, kant. Labanun, albanun, süt, süttür. Bunlar ikinci sabakın sözleri. Kiyinki üçüncü sabakın sözleri. Ma'un, su, miyahun, sular. Komerun, ay, akmerun, aylar. Varokun, barak. Avrokun, baraktar. Je darakın jalbıraktары. Maksurun, sınık. Salimun, je bolsa salimun, bütün. Jadidun, жаңы. Jududun, жаңлар. Көптүк түрдө келгендери булар туугандар акылдууларга иштетилет. Жадидун, кодимун деген сыпаттардагы. Кодимун, эски. Кудама, эскилер. Назифун, таза. Низофун, тазалар. Васихун, кир. Усахоу, кирлер. Кабирун, чоң. Кибарун, чоңдор. Согирун, сигорун, кичине, кичинелер. Harrun, ısık. Baridun, muzdaq. Meftuhun, açık. Muğlakun, cabık. Sakilun, or. Sikolun, orlor.
Hafifun cengil, hifafun cengildir. Vakifun vakifuna turucu turucular. Calisun calisuna oturucu oturucular. Cemilun cumelâ'u sulu sulular. Keyingisi ganiyun agniyâ'u bay baylar. Fakirun fukarâ'u kedey kedeyler. Maridun marda orlu orlular. Sahihun sihahun denisak denisaktar. Tavilun tivalun uzun uzundar. Kasirun kisarun kıska kıskalar. Qaribun akriba'u jakın jakındar. Tuğanları jönündө olup жатат, jakın tuğanдар. Ba'idun bu'ada'u alыс alыстар. Бул дагы туган эмес, алыс адам деген мааниде. Lazizun damdu. Tuffahun alma, tefafihu almalar. Khubzun nan. Semekun esmakun balık balıktar. Hulvun tattu. Murrun açu. Hamidun kıçkıl. Кээ бир сөздөр китепте келген эмес туугандар, бирок ушулар менен чогуу эскерип кетиш пайдалуу. Мисалы хамидун, муррун сөздөрү сыяктуу. Улантабыз аль-фатуру таңкы тамак, аль-гадау түшкү тамак, аль-ашау кечки тамак. Дукканун дакакину дүкөн дүкөндөр, саубун сиябун кийим кийимдер. Üçüncü sabakta sözdür көп кездешкен. Улантабыз абун абау ата аталар. Cennetun cennetun bak baktар. Beyiş beyiştir. Havaun ahviyatun aba abalar. Kadimkele biz dem algan hava. Zahabun azhabun altın altındar. Aynun a'yunun ce'uyunun göz gözdür. Yadun aydin kol koldur. Famun afwahun oz ozdur. Vechhun ucuhun jol bolsa avcuhun bet bettir. Sadrun sudurun kökrök kökröktür. Zahrun zuhurun jon jondur. Misalı bir nerseni jonuna götürdü desek zahır deyüz. Zahrun azharun gül güldür. Şemsun şumusun gün kündür. Lahmun luhumun et ettir. Dayfun duyufun meyman meymandar. Sadikun asdiqa'u dost dostor. Ahun ihvatun jol bolsa ihvanun aga ini erkek bir tuğan. Rasulun rusulun elçi elçiler. Defterun defatiru depter depterler. Salatun salavatun namaz namazlar. Al-Kur'anu Kur'an. Keyingisi el-Ka'batu Kaaba. Ra'sun baş ru'usun başlar. İsba'un asabi'u mancalar. Geçiresiler zufrun azfarun tırmaktar. Fecrun tan vakitlar turalı. Zuhrun түш. Asrun түштөн kийинки vakit asr vaktısı. Maghribun şam vaktısı. Jol bolsa күн батар vakit. İşa'u keç keç. Keyingisi talibun tullabun talap kıluvçu. Talap kıluvçu ар бир нерсени талап кылуучу, илим талап кылуучу же дүйнөнү талап кылуучу жана башка. Keyinki 4-cü sabaktын sözdөрү ayna kayakta kayda суроо бериш söz. Huwa al hum alar мужской роддо. Hiya al hunna alar женский роддо. Gurfatun bölme, gurofun bölmelör. Hammamun
Жуунуучу жай. Хаммаматун жуунуучу жайлар. Же ажатканага деле иштетилет азыркы заманда бул сөз. Матбахун ашкана. Матобиху ашканалар. Тамак ишчү эмес, тамак бышырчу жай. Саатун саатун саат, сааттар. Мадросатун мадарису мектеп, мектептер. Жамиатун жамиатун университет, университеттер. Фаслун фусулун класс, класстар. Сабак өтүлчү бөлмө. Кийинки мирхадун марохиду ажаткана, ажатканалар. Ардун ародин жер, жерлер. Самаун самаватун асман, асмандар. Мин айна кайдан. Мисалы мин айна анта сен кайдан. Мудирун мудароу жетекчи, жетекчилер. Аль-Ябану Япония өлкөсү. Ас-Сину Кытай. Аль-Хинду Индия. Аль-Филиппину Филиппин. Хорожа тактап айтканда бир эркек чыкты. Захаба кетти, барды, бир эркек. Сукун базар. Асвакун базарлар. Фи ичинде. Же болбосо де деген мүчө. Аля үстүндө. Мин дан мүчөсү. Иля га мүчөсү. Андан кийин 5-чи сабактын сөздөрү. Исмун асмаун ысым, ысымдар. Ибнун абнаун уул, уулдар. Хакибатун хакаибу сумка, сумкалар. Аммун а'мамун аке, акелер. Атан эркек бир тууганы. Сайяротун сайяротун уна, унаалар. Холун ахуалун таяке, таякелер. Шариун шавариу көчө, көчөлөр. Бинтун банатун кыз, кыздар. Мухандисун мухандисуна инженер, инженерлер. Тахта астында. Вазирун узароу вазир, вазирлер. Устазун асатизатун устаз, устаздар. Хуна бул жерде. Хунака тигил жакта. 6-чы сабактын сөздөрү. Уммун уммахатун апа, апалар. Ухтун аховатун эже, эжелер. Же карындаш, же карындаштар. Же сиңди, же сиңдилер. Айдон дагы. Микватун макауин үтүк, үтүктөр. Даррожатун даррожатун велосипед. Жиддан абдан өтө. Сүйлөмдүн аягына коюлат, ошол сүйлөмдүн мааниси күчөйт. Мил'акотун малаику кашык, кашыктар. Кидрун кудурун казан, казандар. Тамак бышырчу идиш. Бакоротун абикорун уй, уйлар. Фаллахун фаллахуна дыйкан, дыйкандар. Анфун унуфун мурун, мурундар. Узунун азанун кулак, кулактар. Риджлун арджулун бут, буттар. Дажажатун дажажатун тоок, тооктор. Саллажатун саллажатун муздаткыч, муздаткычтар. Шайун чай. Кахватун кофе. Машрикун чыгыш. Машарику чыгыштар. Магрибун батыш. Магарибу батыштар. Нафизатун терезе. Навафизу терезелер. Сариун сур'ану тез, тездер, тез адам. Батиун батиуна жай, жайлар. Тездин тескериси. 7-чи сабактын сөздөрү. Тилка тигил. Улаика тигилер. Женский родко.
Mumerridotun, mumerridotun. Medayım, medayımdar. Darıgerin yardımcısı. Hadikotun, hadaiku. Bak, baktar. Battotun, bitotun. Ördök, ördöktür. Muezzinun, muezzinune. Azancı, azancılar. Naqotun, nukun. Urgaçı tö, urgaçı tölür. Baydotun, bir yumurtka. Baydotun, yumurtkalar. 8. sabakın sözleri. El müsteşfa, köptüktürü müsteşfeyatun. Oğrukana, oğrukanalar. Sikkinun, sekakinu, bıçak, bıçaklar. Almanya, Germanya ülkesi. İngiltere, Anglia. Suisra, Şveytsarya. Fransa, Fransa. Amama, mangdayında, astında, aldında. Holfa, artında. Amaman tezkerisi. Celese, oturdu. Al erkek oturdu. Mihrabun, maharibu. Meçitteki imam turuçu cay. 9. sabakın sözleri. Fakihatun, fevakihu. Mömöcemiş, mömöcemişler. Lugatun, lugatun. Dil, dildir. Şahirun, şuhara'u. Ataktu, ataktular. Medinetun, mudunun. Şar, şarlar. El medinetu, Medine şarı. Alif lam menin. Tairun, tuyurun. Kanattu, kanattular. Yavmun, ayyamun. Gün, kündür. El yavme, bugün. Keslanu, calko. Kusala, calkolor. Cev'anu, ciya'un. Açka, açkalar. Atoşanu, itoşun. Susagan, susagandar. Mel'anu, mila'un. Tolo, tololor. Godbanu, gidobun. Açulu, açulular. Usfurun, tarancı. Asafiru, tarancılar. Mektebetun, kitapkhana. Mekatibu, kitapkhanalar. El-ana, hazır. Mirvahatun, maravihu, celdetkiç, celdetkiçtir. Mustavsofun, mustavsofatun, poliklinika. Oğrukanadan kiçinekeyirek bul. Ulantağız. El madrasatul ibtidaiyetu, baştapkı mektep. 6 yıl okulat, 6 yaştan başlap 6 yıl okuyt. El madrasatul mutavassitotu, andan keyin ortankı mektep okuyt 3 yıl. El madrasatul sanaviyetu, ikinci mektep. Bul da 3 yıl okulat. El madrasatul sanaviye bizdeki 10. 11. klastakta aytkanda 3 yıl okulat aljakta. Haddun, kurç. Kubun, akvabun, stakan, stakandar. Indonesia, Endonezya. Sahlun, oңой, жеңил. So'bun, or, kıyın, tatal. 10. sabakın sözleri. Zamilun, zumela'u, kurstaş, kurstaşlar. Rımes, u birinci yazıladı. Kata yazılıp tur. Kurusmes, kurstaş. C klastaş, C çok iştegen adam. Zamilun, zumela'u. Zavcun, azvacun, küyo, küyölür. Zavcatun, zavcatun, ayal, ayaldar. Küyönün tezkerisi. Vahidun, bir. El feta, köptüktürü. Fityatun, cigit, cigittir. Ma'a, menin birgelikte degen manide. Tiflun, atfalun, böbök, böböktür. El Kuveytu, Kuveyt ülkesi. Er-Riyadu, Er-Riyad. El-Iraku, Irak. Mına bu sözdür bizge 1. sabaktan 10. sabaka çeyin gezdeşken жаңы sözdür. Keyingi sabakızda da 10. sabaktan keyingi sözdөрдү кыргызчасы менен жазып чыгарабыз иншаллах. Азыр болсо ушул жерден токтойбуз. Vallahu a'lem. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.